Tatu wetu awu. Wetu awu. Dina dieba nganyi? Dina dianyi Malangu Mukola Roshi Shambuyi. Utu usombela henyi? Meme ntu nsombela mu royaume wa wa Belgique mu commune udi babikila ne Asse. Asse mpabuipi ne Kuzelik mu Brabant flamand. Ah, kadi lelu tukumona aha udi henyi? Apa ndi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Mulue kuenza tshinyi? Ndi mulue mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi bua kulua kuambuluisha bana betu ne projet idi babikila ne, Tuasayi ditunga. Projet Tuasayi ditunga udi nkayebe muomumue anyi? Too, projet Tuasayi ditunga nconsortium munene, nsangilu wa kompanyi inayi mais idi mishiya muaba wa bakuabu badi mua kueyi kudi Artec, SRL babikila mu français nanku kudi Regional Solution wa Kamina Ntenda wa ku Kambodi, muanetu wa Belupe wa ku Ngandanjika, kudi Jive wa Muamba Nene wa Kazadi Gaspard usombele ku Cameroun ne kudi Senef wa muanetu Edmond ne kudi Senef Jive aussi udi babikila kudi nsangilu wa ba partenaire betu badi balama mfranga anyi badi bafila mfranga bambuluisha bantu badi babikila mu français ne mba financier, partenaire financier mba bresilien. Mbuji Mayi mission yanyi mi reussir kadi bua mission yanyi ku reussir anu meme mvua musue kuheta bana bonso ba muena Kasai kadi ndi muhete kudi tshituha tshinene menemene tshia muana muena Kasai. Non tuasakidila wa bungi difika dianyi dia mu Mbuji Mayi mvua muenze bu muntu mututa dikubakuba andi ngutula ku tshialu. Tshialu tshibikila ne, tshialu tshinene tshia tshiakidila benyi ba matunga mashilashilangane. Kadi tshialu etshi ki mmuomu to. Anu muvua muleja ku bindidimbi biebe bia we Frank Tshiole wetu, wewe kuleja mudi lutatu lua ku tshialu. Tshialu nkahalu kakese kakese menemene. Mu diutuluka dianyi dia ku tshialu, Meme kuheta dibabikila ne dikubakuba, choc, bualu ndi mutua ku tshialu kusangana kakuyi nansha muaba wa kuangatshila kudi mashinyi a kuela mishete to. Kusangana babikila ne o meme nkeba tshidi babikila mu français ne taxi, mashinyi adi mua kutuambula kanshiya kumbelu. Bonso mbantangile nanku awu, bahatula kudi bandeja no mbanda ha ntukutuku. Ke meme kudila bikole. Udi mumbuka bidimu binga mu Mbuji-Mayi? Meme ndi mumbuka mu mu Bakwanga emu, ndi mumbuka mu bidimu bikadi bihita 40. Kasai nketu, nkimpe, kadi mu mu mundi mukasangane Too, ki mmuomu to. Nkuetu bulelela, kadi kebena bifila disanka to. Kabena disanka to bua tshinyi? Paske nkuetu kusangana bibungubungu, kusangana njila, njila anu ituakashiya kumpala kua tuetu kuya ku matunga a ba bende. Ke mutudi basangane njila ayi lelu. Mais hadi njila ayi hanyima ha bidimu 40, njila ayi ki mbalu, ki mbalenga njila nansha umuehele, ki mbakaje tshintu nansha tshimuehele. Njila ayi mmifua yonso, mmifua. Ha, tshilumbu tshia nzembua, tshilumbu ntshikole. Nzembua idi ya, ya iye lelu mu. Diba dia dia itanu dia dilolo, nzembo idi ikosoka mu diba dia mu diba dinayi dia mu dinda, utshidi mulale, nzembo ikadi mikosoka miye. Lutatu lua bungi mu munemu tshimenga tshia Mbuji-Mayi, nzala wa kavuambu, nzala yeba ya Idi mibelu kuetu ne ya kuenda kuyi mutangila bantu badi bafua ne nzala. Hangatangidi miaba yonso idi muendakana, tshiena musombe anu mu Mbuji-Mayi to, ndi muye too ne ku misoko. Kadi bidi lutatu lua bungi. Tshindi mumona, ndi nkeba bua ne ngatangidi bana betu. Katuena mua kulela bana benu bafua ne nzala nunku to. Bualu bana betu badi bafua ne nzala ya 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 nzala mikole ya kavuambu. Muntu yonso udi ulomba bua ne umuambuluishe, kadi newambuluishe bantu bishi? Hawamuesha hawamuambuluisha, nakasumba tshiakudia kue, nansha tshiakudia ki ntshimueka to. Tshiotshi tshimueka tshidi mushinga mukole, kuyi mushindu wa kutshisumba to. Bua nzala kujikayi mu ditunga emu, mu province wetu emu, mbimpe tetu bonso badi ku ba bende badi munomu tukuatanganayi mu tshianza, tuenze tshintu tshimue, tudimaku madimi aa avua atuheshaku biakudia, bualu kuetu katuena bamanye nzala to. Bua tshinyi? Bualu kuetu udi mua kutula matala misangu ibidi ku tshidimu, bateka heulu. Hadi matala heulu, hadi matala kayi amueka kabidi to, badi bahatula heulu, baya bakahelesha ku tshiamu, bantu badi mbia diatshimue ne tshiombo, mbia diatshimue ne nyimu, mbia diatshimue ne mponda. Badi bakuna bintu abi hatuka, balama ndambu, basumbisha ndambu. Kakuvua dihanga dia bia kudia muetu munomu to. Tshidi tshikengela tuhinganayi, tudimayi madimi, tuambuluishanganayi. Bana betu bonso badi ba bende, enzayi muenu muonso tuye tuasa ditunga. Kuasa ditunga kuina kuasa kuibaka nzubu to. Kuasa ditunga mbimpe kuanyi kubanga budimi. Badi bashala munomu kabena mua ku evoluer ba kabena ba evoluer buanyi meme tshindi mumona tshia kumpala mu français badi bamba ne ventre affame n'a point d'oreille mu mu difua edi kadiyi didia to kadiena mua kumvua muntu to. Ni utuma muntu akalonga mu kalasa kayi mudie tshiakudia to. Nakalonga kalasa ka nzala. Bintu abi nebibuele mu mutu muende anyi? Too, kabiakubuela to. Mbimpe tuanyi tu tudie, tukebe biakudia, tudime madimi. Kudima madimi, kuasa nzubu, kuasa nzubu, bantu kudima madimi, kuhingaja koku vie utuvua nende wa kale kale, utuvua ku mu dinda. Tubika tetu kunua tshiayi mu midi, tetu kudia ku nshima ya mudilu. Dilolo tetu kudia ku nkunda ya kambulu anyi ya tshibalabala bua kulala. Nanku hatshiatshia tudi bimpe, tudi ne bukole bua kuya mu kalasa, bukole bua kuya ku mudimu. Mema miba ewu hatuvua tetu mu miba balongi, tuvua tuambula Diba dia examen dia mateta anyi didi batukwesha no malaba kudi diteta ni ndia dikese ni ndia dinene, udi wambula kaye kebe ne mikanda yebe yonso uya kasomba ku miendu mukatshi mua njila butuku ubanga kubala bualu nzembu ivua ikenka mihita ne ya mu nzubu. Kadi lelu wa ndayi eu Ki ya mu njila ayi kina koku to, ya mu nzubu mina kayina koku to. Tshintu atshi ntshi ntshi ntshinkenge ntshinkemeshe bikole, tshidi tshinkengesha muoyo wa munda. Bamfumu betu ba province wetu mbimpe banyi ba bebejaku balondaku mibelu. Batangila ku tshia kumpala nangananga banyi batangila mushindu kayi udi mua kuibaka ku ditunga diedi, kuhingaja ku meyi ne mikandu, kumvua kuangatabu kuoku nansha kudi projet idi babafundile, kuyilondesha bobu tshidibu kuamba mu français ne kuyifinancer, kuteka kuoku nansha plan wa wa province mujima, kuteka ku priorite, priorite wetu wa province ntshinyi, tubangile henyi, ndi muye mu Mbuji Mayi ntshi mumona chantier nansha umuela udi balanse kudi bamfumu ba ditunga to, ndi mutangila too ne ku musoko tshi mumona tshi babanga tshiatshia to, kala kala baba babikila ne babikila mu français ne tuyaya mu ville wa Mbuji Mayi, lelu wa ndayi eu Mbuji Mayi mulua musoko udi babikila mu français ne village kakuena kakuena tshia ville kabidi to. Kakuena tshia ville to, udi wela mpata alua kumona mundi mulue kumona hanyi emu. Province wa Kasai eu bakuhe bampeshe meme anyi beshe muntu mukuabu ntshia kumulongolola nkayanyi to, nitulongo nitudikuata tshisumbu bua kulongolola. Kadi bamumpesha nkayanyi mfila luanyi lungenyi, ndi mfila luanyi lungenyi hadi balulonda tutuye kumpala. Autorite kayumvua conseil, kayumvua mibelu. Mbimpe anu kumulondesha ku mubelu, kukeba ku badi nende habuihi bua ne bamuambile. Udi manya kuetu bambila nunku mu français badi bamba ne la repetition est la mere de la science. Badi bamba ne kuambulula, kuambulula, kuambulula to dinga dituku nawu umvua. Kena mpudi matshi bua kufuayi to, nawu umvua yenu to bia binuambi biakumbanyi tuenzayi. Nudi nuela meji kayi? Kadi nuenu havu Felix Tshisekedi Tshilombo kayi mua kuangata bukalenga, diaspora nuvu nu soutenir Felix. Dia Felix ushala president nuangata bujitu numulekela nukadi ne asanga enda kuabu mbimpe anyi? Too, katuena balekela mfumu wa ditunga ditunga nkayende to. Batu bamba ne, bantu ba mfumu, mfumu wa bantu, ditunga ki ndiende yeye nkayende to. Katuena mua kumulekela kumutangila bua ne yeye asa to, bualu kena ne mesu kumpala ne anyima to. Udi ututekemena hetu. Mbimpe tuetu bonsu tumutua mpanda bua tuye kumpala, bua tuetu kulongolola ditunga. Katuena bua katuena bamulekele ditunga to, katuakumulekela ditunga to. Tuetu benza nanku awu mmue ne tuanyemi, tuanyemi bujitu budi batuheshe bua tuetu kuakaja ditunga. Yeye mukulumpe Jonas Mukamba Kadiata Nzembe, ndi muela tuasakidila bua mibelu yende yonso idi uhesha bantu. Udi wakidila bantu, udi udisha bantu, mudisha bantu, muakidila bantu. Mibelu yende yonso tudi tuyitaba. Bua tshinyi? Bualu udi koku muibidila mumonamona malu, muende misoko ya bungi, musombe ne bamfumu ba bungi. Mumanye malu, mbimpe anu kumuebeja. Kuenza nansha bualu bukuabu mu mujima yemu anyi wewe muikale ne wikala ne bushiki kampanda budi babikila mu mu français ne responsabilite kampanda, muebejaku. Hawamuebeja, yeye nakuambila mu lungenyi luende ne nakuambila bulelela. Wewe mulonde, udi uheta bualu bua nsongo, wewe mubenge, washadi hanshi. Eyo, ngumvu webeja bua bua peyage, bakuambidi bishi bua peyage? Handi nsambuka ku lubilanji, ngamuanyi batufutshisha peyage koku. Ndi mua kuamba mushinga muine utubu bafuta bua kusambuka ne mashinyi. Kusambuka anu lubilanji, umbuka ku Mbuji-Mayi bua kusambuka, udi ufuta 500 000, mu français babikila ne 15 000 francs, mu ndola badi babikila ne 10 dollars. Mpindieu ngebeji buanyi kadi peyaje mine eyi badi bayifutshila tshinyi? Bualu tshilamba etshi tshidi anu tshia kale, njila muine udi anu wa kale. Tshiena mmona tshidi mfranga idi iya henyi? Balu kungambila tshilamba etshi etshi Bua tshinyi badi bafutshisha? Badi bafutshisha tshilamba etshi bualu havua Mobutu koku ye Mobutu mukulumpa mukamba kadiata nzembe Jonas wambi bua ni mudi tshilamba tshikosoka kakuena tshilamba to ngangata mfranga mu miba ngibaka tshilamba. Bantu kumuambila Mobutu kubengayi mfumu wa ditunga wa musangu au kubengayi bua ni franc kahia mimi bato bua kuasa tshilamba kadi ye wenji tshinyi muvuayi lungenyi luende kutangila lutatu lua bantu lua kusambuka ye ni too wenja mushindu wonso wahatulu wa umvuanya ni miba miba waikasa tshilamba tshiatshi muntu kavu mumanye to kadi wasa tshilamba mpindieu bavua bakamufunda kua Mobutu misangu mivule bateti bua kumufunda wabambidi no tshila wateki bua ni bafutshile bua ni bahingaje mfranga tshilamba ni tshidi hingaja mfranga yoyi nkayadi kakuvu muntu manye ne mfranga mihatuka mu miba bua kuasa tshilamba to ke hadi lelu wanda yeu tshivua muenze tshintu tshia tshilamba tshivua bamuamba ne muenze tshintu tshibi atshi lelu tshilamba tshiatshi franga idi hatuku tshilamba ikayi mubuele mu budget bia province wa Kasai Oriental ukadi mulua mpindieu tshidi babikila mu français ne source wa source wa wa wa, wa financement franga idi bateka mu budget lelu ya Kasai mikuabu idi ifuma ku tshilamba tshiatshi tshivua tshikala initiative wa muntu muepele bonso badi bandonda nenu bana betu bonso badi ku Bruxelles kua mutanda wa Belge nenu bonso badi ku Londres nenu bonso badi ku Etats-Unis kubala umue nkudibala meme muineu Malangu Shambuyi Roshi mukolo wa Biyoyi muana wa Ilunga Rafele diboko diakamona kusama mukana muakadi bilenga meme muineu ndi ndomba bana betu badi ku Bruxelles ba Madimba Madimba Philippe betu ku mesu yeye musomba mu muenda monaka mu Lenike Samson muena lulaba nudi bantangile Tshimanka Flukas wa ndayi nenu badi ku ku Birmingham ni Paul Munganga jukayi yukilayi ko kulu ni tshianyi muyuda muprofete wa Nzambi muntu munene wa Nzambi mutumibue wa Nzambi udi ku Colorado nudi batangile tshilumu tshindi ngamba tshiatshi enzayi koku bandi tshimutele to bonso abu kanumvu muoyo mubi to bualu nudi bonso mutshima muanyi ye muine wanyi meme muine muambui muakabanga Masengu wa Malangu udi ye muine kidi muntu mpanda ni bana banyi meme tshina mua kubatela to bualu meme ndi tatuende wa bana bahita bungi bana ba bana betu mbana banyi meme bana ba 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 bakunyi banyi mbana banyi meme bana ba balunda banyi bonso aba mbana banyi meme bana betu mbia lusa be mbia lusa be udi hanyima ha tshiamuehu Tshiola udi ubikila ne Frank no bana betu il faut wikale ne muoyo mukole bualu meme mbankudila ku bindidimbi biende nanuamba ne ndi ngenza cinema muambuluishayi koku bualu udi wenda lua makasa ubanda moto ukuluka. Hatudi aha tudi bafuma kudia ufuma kudienza reportage ku Kabinda ba bitotshi bidi hambidi henda ye muleji bilamba nunuye lubilu. Bana betu muambuluishayi compte udi ukangula nanutumina lien wa compte itabayi koku mu YouTube buani YouTube eu wamuvuluka koku henda wadia kuenda nshima wavuala kuenda mutelu mulengela koku wela kuenda bilatu ku makasa wadishaku benda bana wenza ku tshisanji tshina tshia tshinene Bua tshinyi hadi tshisanji etshi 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 mona lelu eu wandayi bakadi batutangila batangila muena muana wa muena Kasai hadi tutuamba Kasai Kasai kena anu Kasai oriental to Kasai katudi a ku Kabindu nku Kasai ku Ngandanji nku Kasai ku muena ditu nku Kasai ku Kananga nku Kasai nkasai munene nenu bonso bana ba bena Kasai vulukayi muanenu mutuayi nyama ku mikolo Tudi bambuluishe bakuabu ba bende baye kumpala, kadi wenu nyeye eu, mashi a ku menu, umina makuabu, utuila makuabu. Muambuluishayi, muambuluishayi koku nanu muananu nimero yende udi ni 50 we kumuambuluisha, udi nansha ni itanu we kumuambuluisha, buadi mudimu wenda uya kumpala bualu mu condition adi wenzela mudimu bo banuheshe nenu badi ku mputu nunuimanshe bionso hanshi nununyeme nubilekele ke tshimvua tshia tshimvua mua kunuambila ntshiotshi atshi. Wetu awu, djina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.